محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدم محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم محمد رويت بالنور تينته محمد لم يزل نورا من الهدم محمد حكيم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضار محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق ندين به محمد ميلا حقا على عالم محمد ذكره روح أنفسنا محمد ذكره فرض على الأمم محمد الدنيا وبهجتها محمد شيف الغمة والظلم محمد سيد ضابت مناكبه محمد صاغه الرحمن بالنعم محمد قوة الباري وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره والله يضام محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من الظلام محمد قائم لله ذو إمام محمد خاتم للرسل
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي. ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، بالنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجات بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat Allah yang keenam adalah sifat wahdaniyat. Wahdaniyat artinya isa zatnya dan isa sifatnya dan isa fiilnya, yakni perbuatannya. Maka mustahil berbilang. Berbilang itu lalawanan isa ta'adud. Berbilang zatnya atau sifatnya atau fiil, yakni perbuatannya. Nah, jadi sifat keenam ini terakhir sifat salabiyah. Karena sifat salabiyah itu kan 5. Dari kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu ta'ala binafsih, kemudian wahdaniyat. Jadi 5 ini adalah sifat salabiyah. Nah, yang sifat keenam dari sifat 20 atau sifat yang kelima daripada sifat salabiyah terakhir adalah sifat wahdaniyat Allah. Jadi wahdaniyat itu artinya isa, tunggal, satu. Cuma lawan Tuhan tuh bagus kalimatnya isa, Bang. Kada satu lah. Matahari satu. Cuma jangan disambat matahari itu isa. Karena isa itu satu juga. Cuma isa itu khusus ke Allah. Kalau satu digunakan selain Allah, cuma ini pemakaian aja. Jadi kalimat pemakaian, jadi nang langkarnya itu satu untuk Allah disebut isa. Ya kalau satu selain Allah biarlah satu. Itu kalimat pemakaiannya sama itu. Nang langkarnya sama itu. Jadi Allah Ta'ala itu bukan satu. Allah Ta'ala itu isa. Kalau Allah satu kan akhirnya mirip matahari satu. Nah, wahdaniyat ini pecahnya 3. Yang pertama ada wahdaniyat fidzat. Yang kedua ada wahdaniyat fis sifat. Yang ketiga ada wahdaniyat fil af'al. Mudahan paham ketiganya, amin. Wahdaniyat. Nah, kita bahas dulu lapas wahdaniyat. Wahdaniyat itu diambil kata-kata wahdah. Wahdaniyat artinya satu, artinya isa. Nah, satu itu bukan nol. Satu itu kan bukan nol. Dan satu itu bukan 2. Paham? Berarti wahdaniyat itu antara satu. Satu itu antara 0 dengan 2. Di tengah-tengah 1. Nah, berarti tauhid itu apa, Guru? Wahada yuwahidu tauhidan. Tauhid itu at-tauhid baina ta'til wa tashbih.
Tauhid itu antara taktil itu ya tasfir, bulan Safar, tasfir. Tasfir itu nol. Nggih, nol. Kalau nol itu kan berarti kada Tuhan. Jadi orang nang kada percaya lawan Tuhan, nggih, itu disebut namanya taktil. Disebut kaum mu'attilah. Kaum yang kada percaya lawan Tuhan atau kada percaya lawan sifat Tuhan. Seperti Mu'tazilah. Jadi Mu'tazilah itu termasuk kaum mu'attilah. Atau kada Tuhan sama sekali. Itu bebuhan Dahriyah, komunis PKI, kada percaya lawan Tuhan. Jadi orang yang mentaktil Allah atau mentaktil sifat Allah disebut namanya kaum mu'attilah. Itu kada termasuk ma'isa akan Allah. Atau di sebelah lagi namanya tasbih. Tasbih itu artinya tasyrik, mensyirikatkan Allah. Tasyrik itu menduakan Allah atau menigakkan Allah. Itu namanya tasbih atau tasyrik. Jadi oleh karena itu tauhid itu seperti susu. Jadi at-tauhid kalaban. Tauhid itu seperti air susu. Nggih, di dalam kambing, di dalam sapi, susu itu jer posisinya bainadam wal parsi, antara darah lawan kantong kotoran. Di tengah-tengah susu. Kada betuhan taktil. Kebanyakan Tuhan tasyrik, mensyarikatkan, mentasbihkan. Jadi ngaran satu itu apa? Satu itu bukan nol dan satu itu bukan dua. Nah, mudahan paham. Nah, gitu. Jadi kita berkeyakinan Allah itu wahdaniyat, Allah Ta'ala itu Isa. Nah, yang pertama Isanya pada zatnya dulu. Allah Ta'ala Isa pada zat Allah kada berbilang, kada ta'adud, kada berbilang. Lihat Quran. Di dalam Al-Quran ada dalil wahdaniyat fi dzat. Dalil wahdaniyat fi dzat di dalam Al-Quran, fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Fa aynama tuwallu, di mana kamu berhadap, kemana kita berhadap hati kita nih. Kemana hati kita menghadap, fasamma wajhullah, maka di sanalah wajahnya Allah. Dikehendaki wajah di sini agak elok, nggih, supaya jangan mutasyabihat, bisa kita artii di mana kita menghadap, di sanalah nikmat Allah. Inta. Mudahan kita ketujuh memandang nikmat Allah. Amin ya Allah. Inta. Orang nang arif billah, orang nang belajar tauhid, orang nang belajar ilmu ma'rifah, inggih, inya merasa dirinya tuh lakon kayak iwak. Inggih, kayak iwak. Iwak itu berada di dalam banyu. Mudahan kawa kita merasakan itulah, amin. Coba rasa-rasa kita nih mirip iwak. Iwak itu posisinya di dalam banyu. Nah, coba lihat iwak di dalam banyu. Iwak itu punya di dalam banyu, kemana aja inya menghadap. Di hadapan iwak melihat apa? Banyu. Di belakang iwak banyu. Di kanan iwak banyu. Di kiri iwak banyu. Atas iwak banyu. Bawah iwak banyu. Bahkan di dalam awak iwak banyu. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Di mana kita menghadap, disitulah nikmatnya Allah. Jadi mudah-mudahan kita kawa musyahadah syuhudul minnah. Syuhudul minnah itu memandang nikmatnya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka
Nah, iya karena nasta'innya itu nah. Nasta'innya itu nah. Kita pandang nggih suhudul minna. Bahkan di dalam iwak haji ada banyu, cobaan kali ada banyu. Fi ampusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu apakah ikam kadang melihat ya Tuhan kebesaranku? Di dalam diri kita nih nah, banyak banget kebesaran Allah. Banyak banget kebesaran Allah. Kebesaran Allah banyak. Nang nyata dulu di awak kita nih ada lautan. Nang nyata darah dulu. Lautan darah. Dan darah itu rasanya masin. Insya Allah kadis marasani bang. Nggih, darah teh insyaallah rasanya masin. Nggih. Nya hampir-hampir sesuatu air yang ada di awak kita tuh masin, kecuali liur. Liur kita nih kada masin. Nah, jadi Majma' al-Bahraini Allah kumpulkan dua lautan, lautan tawar dengan lautan masin. Cuma kebanyakan di awak kita nih masin. Nggih. Banyu kamih pun rasanya masin kan? Ini mencurigakan nih. Inggih bujar, insya Allah masin. Ada suhaju marsani. Kalau dicacap-cacap ada suhaju. Inggih, raya mencacap. Inggih, jadi insya Allah banyu kami masin, darah kita masin, bahkan banyu mata pun masin. Yang punya kada percaya, coba hangkopakan katawing kepala. Nangislah, nah titiknya, nah banyu mata itu masin. Jadi mengapa Allah memasinkan darah, mengapa Allah memasinkan banyu kami, mengapa Allah memasinkan banyu mata? Hikmahnya supaya Allah menjagai batang tubuh kita supaya jangan buruk. Subhanallah. Maulah kada nampak Tuhan. Nah, ini data. Cuma nang langkarnya itu liur kita hambar. Jakanya liur masin. Rasa uyah wadi terus. Nukar wadai uyah wadi. Bujur juga. Han jadi kekuasaan Tuhan tuh lah, masya Allah tabarakallah. Gitu. Coba lihat ilat kita nih. Ilat kita nih punya pian belajar sekolah umum. Lidah kita nih paling pangkal, paling ujung lidah nih rasa manis. Gitu kok. Mengka disalah lah. Gimana siapa sekolah umum di sini? Nah, gambar ilat kita nih pemulaan nih manis. Naik ke atas. Apa? Manis, asam. Asam lah. Di tengah apa di tengah? Asin. Apalagi asam manis. Nggih, punya ilat kita nih bermacam-macam rasa. Padahal bengang aja biasa aja ilatnya. Jadi kalau orang menggangan yang kau merasani hambar manis segala tuh lidah kita. Siku nih kita random ke kawah ada mau? Apa rasanya aja dirandom siku kok tidak rasa. Lain tugasnya lain. Nah, dinta jadi kekuasaan Tuhan punya banyak banget pang. Dinta. Jadi mudahan apa aja nang kita pandang mudahan ingat Allah. Fa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Cuma sebenarnya kunci apa aja nang dipandang ingat Allah itu kuncinya dahulu mahabbah dulu. Cinta. Karena al-mahabbah ifradul mahbub fil qalbi. Itu takrif cinta. Cinta itu apa guru? Cinta itu artinya mengasingkan kekasih, memupratkan kekasih. Itu cinta. Munya mau bepadah cinta cuma selingkuh atau lain. Selingkuh itu ya syarikat itu selingkuh. Jadi cinta itu apa? Ifradul mahbub fil qalbi. Menunggalkan kekasih di dalam hati. Inya kada memandang nang lain kecuali yang dipandangnya kekasih. Itulah ngarannya cinta. Cinta. Nang ini nang dicintai Tuhan, nang ini disayangi Tuhan, ya nang di Quran, di hadis qudsi napa jar innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala itu kan ganjil. Ganjil itu kan satu ganjil. Dua napa dua? Ganap. Tiga ganjil. Empat ganap.
Pertanyaan ulun sebut teh nol. Nol tuh ganap ganjil. Ulun ulang nggih, ulun ulang. Satu ganap ganjil. Satu ganjil kada kawa dibagi dua. Kalau dua ganap, tiga ganjil, empat ganap, nol kosong. Pintar pian. Nggih, kosong itu ganap ganjil. Pertanyaannya A B. Kosong tuh ya nol ya kosong. Ganap kah ganjil kah? Jawabannya ganap kada, ganjil kada. Mengapa gerang? Karena kosong itu lain bilangan. Karena bilangan itu mulai satu. Nah, sudah paham insyaallah? Jadi kosong itu lain bilangan. Berarti munya kada bilangan al adab ima pardun wa ima zauzun jar di mantik to kadiyah syarfiyah munfasilah. Bilangan tuh ada kalanya genap, ada kalanya ganjil. Ngaran bilangan itu pasti mulai satu. Berarti nol itu bukan genap, bukan ganjil. Mudahan paham insyaallah. Allah senang kepada sesuatu nang ganjil. Ganjil apa? Hati itu na ganjil lawan Allah. Buka tafsir, buka di dalam kitab Sarah Hikam Ikazul Himam. Ada tafsirnya tak nang innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala itu kan ganjil. Allah Ta'ala itu kan satu, senang kepada yang ganjil jar. Dikahandakil witra itu apa? Ai al qalbal munfarida ma Allah. Hati yang bersendirian lawan Allah. Ya namanya Abul Hasan Asy-Syadzili. Syadzili itu artinya munfarid li. Syadzili munfarid li. Artinya munfarid li itu artinya bersendirian lawan aku ya Tuhan, li kepadaku. Maka disebut Abul Hasan Asy-Syadzili. Syad itu artinya jarang, munfarid sendiri, li lawan aku. Nah dia minta sama Bani Ahdal. Ahdal itu ahdal ilallahi dal, kepada Allah Habib tuh menunjuki. Jadi ngarannya ahdal, al ahdal Bani Ahdal. Nah dia minta sama dengan syatli. Syatli itu munfarid li. Nah nang ini nang hati dicintai Allah. Mudahan kita kawa ingat Allah, amin. Hatimunya rancak ingat Allah. Hati itulah yang dicintai Allah. Itu ngarannya hati ganjil. Munya mau hati ini mengingat selain Allah, berarti hati ini selingkuh ngarannya. Munya selingkuh kira-kira Tuhan sarik kada? Sarik bener. Ya kalau selingkuh itu kan dua, apalagi tiga, itu banyak banget selingkuhnya. Nah, dinta satu bang, wahdaniyat bang, satu bang. Itulah yang disukai. Jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita belajar syuhudul kasrah lil wahdah, memandang nang banyak, mudahan kawa ingat lawan nang saikong. Siapa nang saikong? Allah. Karena makhlukat ini sabarataan cerminannya nang saikong. Siapa? Khalik. Fa aina matwallu fasama wajhullah. Mudahan ditolongi, amin ya Allah. Jadi itu barangkali namanya musyahadah. Nah jadi punya apa aja nang dilihat nang banyak nang kecongkongan ini, nah mudahan ingat lawan nang saikong. Ya kah? Itulah hati yang Allah cintai. Itulah hati nang Allah sanangi. Nah pegerang hatinya witrun, ganjil. Munya mau ingat duit, ingat harta, ingat pujian orang. Nah berarti kita selingkuh. Itu Allah kada sanang. Ada sanang. Cuma kita belajar, kita ini belajar supaya apa yuk? Supaya hati ini kawa musyahadah lawan Allah. Mudahan ditolongi. Nah diminta kuncinya mahabbah tadi. Mahabbah. Dan mahabbah itu pulang kuncinya ma'rifah. Ma'rifah itu ya ini. Kita belajar ilmu tauhid. Karena ilmu tauhid ini disebut ilmu ma'rifah. Ya kalau ujar Habib Abdullah Al-Haddad, kita memandang wahdah
Itu buah daripada mahabbah, si cinta tadi. Karena cintalah yang mampu menjadikan yang banyak itu pandangannya satu. Yang banyak tuh napi, pana. Cinta. Ya nang lagu Ipita Mala, mau makan teringat padamu, mau tidur ku ingat padamu, mau ke jamban ku ingat padamu. Nanya tata di piring, di cangkir. Nah, kalau kita belajar jurumiyah ada badal golat. Badal golat itu ra'aitu Zaidan al-Parasa. Aku melihat Zaid kuda. Nah, ditata. Padahal yang dilihatnya apa? Matanya tuh melihat kuda, cuma hatinya keingatan Zaid, cuma keceplusan kemuntung. Ra'aitu Zaidan al-Parasa. Nah, ditata. Mudahan paham insyaallah. Nah, ditata. Sama itu tuh ngarannya makam fana. Jadi makam fana itu kuncinya pasti mahabbah. Mun kita belum mahabbah, kita belum mampu memanaakan nang banyak, menimbulkan nang saikong. Nah, si mahabbah ini kuncinya pulang apa? Makrifah cinta. Karena tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Mengapa orang itu cinta? Karena inya kenal. Al mahabbah tabiatun lil ma'rifah. Cinta itu pasti menggiring kenal. Semakin kenal semakin cinta. Kurang kenal pasti kurang cinta. Inya punya kurang cinta, inya kurang musyahadah. Ya kuncinya itu aja, kurang musyahadah. Oleh karena itu murid, mim ra ya dal. Mim itu mahabbah, ra-nya ru'yah, ya-nya yakin, dalnya dawam. Orang bahari, orang tuha bahari. Kita nih ya murid. Murid itu kan mim ra ya dal. Mim mahabbah. Mahabbah itu cinta. Ra ru'yah. Karena si cinta itu melahirkan ru'yah, yang dipandangnya pasti kekasihnya. Mudahan kita cinta lawan Nabi Muhammad. Munya kawa kita cinta lawan Nabi Muhammad, insya Allah di mana aja kita kawa memandang Nabi Muhammad. Kawa kita memandang Nabi Muhammad. Ketika kita kawa memandang Nabi Muhammad, disitulah lurung mutabaah lawan Nabi Muhammad. Oleh karena itu kan di dalam Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Itu fattabi'uni itu tafsirnya itu fa'ahibbuni. Coba buka tafsirnya, fa'ahibbuni. Apabila ikam bujur-bujur cinta lawan Allah, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni ay fa'ahibbuni, cintai aku je Nabi Muhammad. Tafsirnya tuh cintai aku. Karena munya mau mencintai Nabi Muhammad, disitulah timbul ru'yah. Ketika timbul ru'yah memandang Nabi Muhammad, disitu kawa mutabaah. Karena syarat beimaman, makmum jangan picak, jangan tuli. Itu syarat beimaman. Karena munya picak lawan tuli kada boleh jadi makmum. Biar di belakang imam, biar bermikrofon, orang salamnya masih berdiri. Sudah paham Pandir Roland? Nah, dintu juga ka Tuhan tuh dintu juga. Jadi mudah-mudahan kita belajar sifat 20 karangan Habib Usman Betawi ini. Nah, mudahan kita makrifah lawan Allah. Yang kedua mudahan makrifah lawan Nabi Muhammad. Karena ujar Zaini Dahlan di dalam kitab Fathul Jawad, tauhid itu isinya dua ya. Kitab di tangan kita nih isinya dua butik ya. Isinya dua. Satu makrifatullah, kedua makrifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ada syahadat tauhid, ada syahadat rasul, ada la ilaha illallah, ada Muhammad. Jadi punya mau tertanam makrifah, lalu timbul mahabbah. Punya mau mahabbah, timbul ru'yah. Di dalam ru'yah itulah lawan Tuhan syuhudul minnah. Nang paai nama tuwalu apa sama. Di dalam ru'yatu Muhammadin, disitulah kawa mutabaah lawan Nabi Muhammad.
Jadi kita kada kawa mutabah lawan Nabi Muhammad, mun hati kita belum mahabbah lawan Nabi Muhammad. Gitu. Nggih, mudahan ditolongi insyaallah. Belajar ya, kada mau kada belajar. Kada mau kada belajar. Jadi ilmu ini pang maulah ma'rifah tadi teh. Nama ulah mahabbah, maulah ru'yah atau sama itu. Nah, sebuting sudah ulihilah. Jadi kita mudah-mudahan ditolongi kawa musyahadatu zat. Ya kah? Kayak apa caranya memandang syuhudul minnah, nikmatnya Allah. Gitu. Karena kita memandang Allah kada kawa juga. Gitu. Allah maulah lapiknya tuh ya nikmat sidin. Nikmat sidin tuh lapiknya sidin. Nah, dia satu. Yang kedua ada namanya wahdatus sifat. Ya kah? Wahdaniyah fis sifat. Tadi wahdaniyat fis zat. Yang kedua wahdaniyat fis sifat. Dalilnya sama ini. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Wa ma tasyauna, tidaklah engkau berkehendak kecuali itu kehendak Allah. Ujar Zaini Dahlan, masyiatul abdi muqayyadatun ala masyiatillah. Kehendak hamba terkait, tergantung dengan kehendak Allah. Ada kalau kisah bini bakti lawan laki. Jadi masuk surganya tuh kah inya suka pilih. Bebinian nang bakti lawan laki, pilih surga 8, mana ka pintunya? Ulun nang ngintu jajar surganya. Itu nang surga itu bisa dikehendaki Tuhan sudah. Hamai lah. Jadi hati kita kan bisi hati. Di hati ini ada iradat, ada kehendak. Kehendak kita pasti dikehendaki Allah. Munya Allah kada berkehendak, orang tuh pasti kada hendak. Sama kita. Pasti kada hendak. Nya kada mau. Nah, jadi perkara hati ini dasar perkara Tuhan. Urusan Tuhan. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, walladzi nafsi biyadih. Demi Allah, nang jiwaku, nang hatiku, kehendakku di dalam genggaman Allah. Kita nipin kada kawa ailah. Ada orang itu tamat sekolah sudah, dikehendak dikawinakan kuitan. Apa bebiniannya langkar benar, bungas, putih, hidung mancong, mata galak, bibir tipis, dagu belah 2, mirip Juda Akbar. Cuma enya kada hendak di apa? Apa cak kuitan kada hendak? Ulun je hendak lan ngintu aja jar. Nggih, mana pang gambarnya nih Bang? Mahirangnya pang jar. Han kada kawal lah, kada kawanya nya hati itu dasar ampun Tuhan. Ampun Tuhan penghati ini ampun Tuhan. Ulun tak dapat pian lah orang itu kada katuju lawan durian. Mencium durian aja kada katuju. Han aneh gala. Itu kada sekung 2. Ulun terdapat tahun itu di langgar kita sini. Angkat tangan pang di langgar sini. Siapa di sini nang kada katuju makan durian? Angkat tangan. 1. Siapa lagi? 2, 3, 4. Beempat nang kada katuju makan durian. Mengapa jadi kada katuju makan durian? Kada berduit. Itu lain penyebab. Darah tinggi atau lain lagi. Enggak. Anu dasar kada katuju mencium gin, anu guru aja dimuntung tuh rasa linyak rasa kayak tiwadak tuh kan linyak juga. Jadi kada kawa ailah. Dasar kada hendak dia apa? Ulun pian tak dapat juga orang tuh kada bisa makan iwak. Padahal orang hulu sungai. Orang hulu sungai itu kan orang Berabai, orang Amuntai, orang Kandangan. Hulu sungai itu lain pelihari lain. Padang iwak lain padang sapi lah ya. Padang iwak. Cuma inya kada bisa makan iwak kayak apa lah. Han kada kawa aja. Jadi hati itu dasar ampun Tuhan. Kada kawa digagahi hati. Hati itu dasar itu. Ya mukalibal qulub sabit qulubana ala taatika. Jadi kita nih nak ketujuh beribadah ketujuh mengaji itu dasar dikehendaki Allah.
Dasar dikehendaki Allah. Dasar dikehendaki Allah. Allah mun kada menghendaki kita hadir nih, hati ini tertutup. Kada kawa. Biar jurut-jurut orang mengaji. Ya Allah, biar mikrofon nyaring. Biar gurunya lucu, apalagi kada lucu. Cuma orang kada hendak ya apa? Kan kada kawal lah, dasar hati ini dasar. Nah, gitu. Jadi sekali lagi wahdaniyat fi sifat. Nah, pegerang sifat lain kadada kecuali sifat Allah. Di antara sifat iradat. Iradat itu kan sifat. Dalilnya wa mata syauna illa ayyasha Allah. Tidaklah ikam berkehendak kecuali kehendak ikam tuh pasti sudah dikehendaki Allah. Biar ditunjul-tunjul kahulu, inya hendak kahilir nih Bapak. Ditunjul-tunjul kahilir, inya hendak kahulu. Jadi hati manusia ini dasar kada kawa dikuasai, kada kawa dikuasai. Jadi oleh karena itu ada istilah karena apa ya marahnya ya? Karena ilmu selisih. Karena ilmu selisih itu sama ini. Saurang hendak lawan orang kada hendak lawan saurang. Han kada kawa aila. Ada pulang orang tuh bertawar-tawar ke saurang. Saurang pulang kada akon lawan orang. Han kada kawa kalau. Ada lagi yang parah, orang kada hendak, saurang kada akon. Itu nyata banget. Nah, gitu. Kada bejudoh marahnya ini dasar Tuhan, kada menghendaki judoh ke situ. Kada kawanya kada kawa. Ya nang kita di Wirdul Latif, Masya Allahu kana wa malam yasha lam yakun. Masya Allahu kana, setiap sesuatu nang dikehendaki Allah kana tuh kan kada luput. Bahasa Arab salajur, bahasa Banjar. Nana tuh kayak orang Alabiyo ke Mekah. Dinta berapa rial, 5 rial, duitnya 3 rial. Jadi jar orang Alabiyo nang ini haja aja. Nang ini haja. Mada bahasa Alabiyo haja itu kan bahasa Arab ini. Ujar Arab naam jar. Padahal Alabiyo orang itu nang ini haja ta. Gitu. Cuma tabarau mirip bahasa Arab. Nang ini haja aja. Gitu tak. Jadi kada kawa. Jadi hati ini dasar kehendak Allah. Masya Allahu kana wa malam yasha lam yakun. Setiap sesuatu yang dikehendaki Allah pasti kana, pasti terjadi. Dan setiap sesuatu yang kada dikehendaki Allah pasti kada terjadi. Dalil Allah itu berkehendak. Ada orang lakinya doktor, bininya bidan. Lakinya doktor, bininya bidan, kawin dokter lawan si bidan. Sekalinya anaknya keluarnya cacat. Jadi kurang vitamin, kurang gizi, kurang nang ianya kehendak Allah. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. 2 sudahlah. Wahdaniyat bidzat sudah. Dalilnya tadi fa aina matuwallu pas sama wajhullah. Bisa-bisa ditulis. Kemudian wahdaniyat fi sifat. Dalilnya wa ma tasyauna illa yasha Allah. Quran keduanya. Yang terakhir, yang ketiga. Yang ketiga wahdaniyat fil af'al. Wahdaniyat fil af'al. Jadi mudahan hati kita nih kawa memandang gawian Tuhan haja. Haja itu kan infirat ngarannya. Mudahan kita memandang sifat Tuhan haja. Mudahan kita memandang nikmat Tuhan haja. Nah, apa gawian Tuhan haja? Dalilnya di Quran. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan Allah menciptakan gawian kamu. Allah menciptakan kamu dan Allah juga menciptakan gawian kamu. Oleh karena itu di dalam kitab tauhid, di dalam kitab tauhid kita umpama menggerakkan tangan. Nah, pagerang menegarakan mencalok kantong, napa nang dicalok duit. Sekalinya bersedekah memberi ke orang gitu nah. Nah, dinta gawian orang bersedekah lah ketika orang
Besadakah ketika orang bagawi di situ kawa kita syuhudu af'al, memandang gawian Allah. Sebenarnya yang memberi kita itu siapa? Allah. Cuma liwat tangan hamba, tangan orang. Karena Allah menciptakan si jahit dan Allah menciptakan gawian jahit nang pemurah. Berarti pahamannya hakikat pemurahnya siapa? Allah. Allah menciptakan nasi, Allah yang menciptakan kanyang, bukan si nasi yang maulah kanyang. Cuma kita jangan meninggalkan ikhtiar syariat. Hidup jangan kada makan. Jadi punya orang mau unjukin nasi bungkus, ambil. Paham ya kalah? Nah, dinto. Cuma ingatakan nang manganyangakan tuh Allah bukan nasi. Nah belajar dah suhudul af'al. Nang kadang ngalih kada. Jadi ulun-ulang dalilnya ada 3. 1 pana fil af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Pana fis sifat. Pana tuh membuang gawian-gawian orang, timbulakan gawian Tuhan. Kan tuh pana ngarannya. Nyemun kada dipepanaakan timbulan nang banyak nih neh. Pahamilah timbulan nang banyak nih timbulan kita. Bahari ada guru kita melajari pana. Sama ini jasiden ngaran pana tuh sama ini. Kayak orang maulah sambal sambal acan. Sambal acan tuh dicubit tuh apa rajin bahannya tak? Bawang putih, bawang habang, lombok, uyah, acan, ya kah? Nah, apalagi tomat kah? Tomat. Lalu dicubik, nah dipiring, hancur kalau bawang putih, bawang abang, tomatnya hancur. Lalu jadi sambal. Orang menyambat sambal acan. Berarti dalil apa? Lombok, bawang putih, bawang habang, tomat, uyah tinggalam di dalam acan. Sudah paham? Mudahan salah paham. Itu tuh panah orangnya. Panah itu menghilangkan yang lain, menimbulkan saikung. Itu wahdaniyat. Jadi wahdaniyat itu apa guru? Memandang nang kecongkongan ini dipanaakan, timbulakan nang saikung. Inta. Banyak kalau gawian makhluk menyambat, memuji gawian makhluk. Inta. Orang ingatakan gawian nang saikungnya. Allah kulluha jamil, gawian Tuhan sabarataan bagus. Insya Allah kada sakit hati. Insya Allah kada ujub. Mengapa gerang? Kita belajar memandang gawian Allah. Nah dinta. Mudahan paham insyaallah. Jadi ulun ulang lagi lah, sekali lagi lah. Wahdaniyat terbagi 3. Wahdaniyat fizzat dalilnya fa'aina ma tuwallu pasama wajhullah. Yang kedua wahdaniyat fis sifat dalilnya wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Yang terakhir yang ketiga wahdaniyat fil af'al dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lihat di Quran, di kitab. Dan dalilnya firman Allah Ta'ala qul huwallahu ahad. Artinya katakan olehmu ya Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Katakan apa? Allah Ta'ala itu Tuhan yang Esa. Nggih, Tuhan yang Esa. Ahad. Ahad itu Esa. Oleh karena itu ini disebut namanya surah apa? Surah Al-Ikhlas. Di mana guru Al-Ikhlas? Tuh ahadnya tuh nah. Ahadnya tuh ikhlas karena mau berdua tuh ada ikhlas. Tuh riya bercampur. Ya Allah. Ikhlas tuh kan satu. Ngaran madu asli itu madu ikhlas. Ngaran madu asli itu madu ikhlas. Kada bercampur. Munya bercampur gula habang. Itu lain madu asli ngarannya. Paling tukang puai asli. Asli tukang puai. Nah, dinta buntungai pahamai kala. Jadi qul huwallahu ahad surah Al-Ikhlas.
Cucuk surah yang paling Tuhan senangi surah Al-Ikhlas. Innallah witrun yuhibbul witra. Sampai ke surah-surahnya gin Tuhan senang. Sampai ke surah-surahnya gin Tuhan senang. Ayat apa yang paling Tuhan senang? Ayat kursi. Mengapa ayat kursi Tuhan paling senang? Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum la takhuju, karena isinya memuji menyebut sifat Tuhan. Surah apa yang paling Tuhan senang? Surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid. Isinya menyebut kisah Allah, kisah sifat Tuhan. Di mapa Tuhan kada senang. Rumah apa yang Tuhan paling senang? Baitullah, masjid. Karena di masjid ini tempat menyebut ngaran Tuhan. Ya Allah, di mapa Tuhan kada senang. Ya Allah, hati siapa nang Tuhan senang? Hati nang rancak ingat lawan Allah. Amin ya Allah. Anu hati kita nih wadah lah. Mudahan wadah nih tempat memandang Tuhan. Jadi punya hati ini ketujuh memandang Tuhan. Hati ini bernilai berharga. Nya sangkar itu menggiring lawan apa nang di dalam. Punya hati di dunia jadi ingat ya nang murah harga diri tak. Punya Allah diingat larang tak. Larang. Jadi kita hendak belarang-larang diri, mudahan ingat lawan sesuatu nang larang. Siapa Allah? Jadi qul huwallahu ahad. Katakan wahai kekasihku Muhammad, Allah Ta'ala tu ahad. Ahad itu esa satu saurangan. Mengapa Allah Ta'ala saurangan? Dengarkan ulah. Allah Ta'ala itu bida lawan kita, kan mukhalafah lil hawadis. Allah Ta'ala itu punya saurangan sampurna, punya Tuhan berdua hilang sampurna. Kalau kita belain, kalau kita punya saurangan kada sempurna, punya bakawan pundukannya bakawan hanyar sampurna. Kita ini makhluk, kita kada kawah hidup saurangan. Beda dengan Allah. Kita pasti berhajat lawan orang. Kita jangan bepandir nih lah. Tatawa aja bin berhajat lawan orang. Coba anda tawa sorangan. Orang pabila gila. Itu tatawa tak? Tatawa kada kawa kita kada kawa saurangan kada kawa. Witriyah itu sifat Allah. Mustahil bagi makhluk bersifat witir. Paham ya? Nah, itu tuh mengapa kita disuruh kawin. Kaina dahulu pundukannya alim-alim dahulu. Ya Allah, ijma' wajin adilan anes bima ripatin. Kawin itu bima ripah bawa ilmu. Munya belum alim kaina dahulu sabar dulu. Ya Allah. Nah, jadi oleh karena itu Allah Ta'ala itu bersifat Isa. Isanya Allah sempurna. Punya Tuhan mencari kawan, mencari Tuhan lain. Berarti Tuhan gak ada sempurna. Tuhan tuh lemah. Nah kita beda. Kalau saurangan kita kada sempurna. Kita nih saurangan ganjil. Orangnya mengganjil aja. Nah ya tata. Kalau Tuhan ganjil bagus. Kalau kita ganjil kada bagus. Musafir, Nabi Muhammad menyarankan musafir tuh jangan saurangan. Ya Allah, al-jar qabla dar, ar-rafiq qabla tarik. Cari kawan sebelum berjalan. Lihat tetangga sebelum menyewa asrama. Tihidul kiri kanan. Siapa jiran? Ibincong. Nah, hati-hati. Kalau aku dipersukanya, itu. Kada ini bujur pandir ulun nih. Ya Allah macangan nang ngalih beribadah aljar qabla dar. Cari jiran lo hanyar mencari asrama pundukannya. Gitu ta. Ini ketujuh banget betatai asrama lawan bebinian. Nah, itu bahaya ta. Yang jihadnya lagi itu gambar peguruan diulahnya di dinding, sekali dialih luangnya banyak banget. Nah, melihat anak orang datang di batang,
cucuk mata kada mau bersih. Paham ya kalau mandiri jangan jaga banget siapa kiri kanan mahaur kah beribadah kada kah. Najwa arrapik qabla rapik tuh kan kawan. Jadi kita nih kada mau kada bakawan, musafir tuh dia kan nang nyata dulu bakawan nih kada papai mau nyalaju, ada nang marem di belakang. Coba kakanakan bujan lawan sudah kawin apa lain manggesnya. Kalau nang bebini ada kada wani laju hilang ini. Nang kita nak jangan laju nak lah, membawa bini jangan laju, nang kaya jangan membawa karung nak kaya. Bini itu kan dia selain karung. Punya orang kalajuan membawa bini ya nang bini tak cecer di jumbetan tak kan jumbetan tuh ada kalau pemulaan debuk ajar gitu nah rupanya burik bini tak angkat motornya laju ya nang tak hampas tak lawan bini itu juga punya kalajuannya bisa merem dinta muntungnya bisa jerijinya bisa jangan laju aja kan itu tak jadi dasar bagus bakawan juga pada saurangan punya saurangan ada mengingat apa syaitan kawan di belakang gas dia ada nggak ingat tak yang hilang di tikungan tuh ya tak sangkaan sampai udah cabur dasar bagus bakawan juga dasar nang nyata kimpis ban kan nang apa kan jadi ada nang menjaga kendaraan saurang ibarnya menunjul begilir ini dasar bagus bakawan hidup nih bu untungnya dasar bagus bakawan selesai musafir kan nang apa kah di rumah gin bagus bakawan kalau aku mati saurangan kada nih bujuran pandirulan kada tuh bujur kada kita nih alhasil sama ini aja sifat witriyah itu sifat Tuhan kita jangan mengambil sifat Tuhan itu tuh nang agama menyuruh kawin tuh supaya jangan saurangan Ahmad bin Hambal nggih sidin mati bini garing ketika garing itu sidin membawa kepada mati ketika garing membawa mati itu sidin inta kawinakan jurang aneh pian ini garing banget lagi garingnya aku jisin kada hendak menghadap Tuhan tuh saurangan itu tuh karena saurangan itu patut sifat Tuhan kada pun merabut sifat Tuhan tuh kada pun itu niatan lah jadi nang bujang-bujang nih nah berniat sahaja ko kawin mengapa membesarkan sifat witirnya Allah wahdaniyatnya Allah karena ulun kada patut bujang saurangan karena nang saurangan tuh Allah aja Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kayak apa pun dulu kan semangat jak lo kawin semangat benar apa ada semangat kada meja padilah kawin kena kawin sudah apalagi disuruh begini ya nah itu ulun terdapat di kitab Nujihatul Majalis ketika Nabi Adam turun dari surga seluruh binatang kadaden nang memeraki Nabi Adam karena Nabi Adam dianggap berdosa maksiat melanggar hukum Tuhan la taqrabu haji sajarah ternyata Nabi Adam memakan buah khuldi saikong-ikong binatang kada nang burung kada nang marak sakalinya ada walid burung walid jadi burung walid mau mengelilingi Nabi Adam jadi Nabi Adam tuh rasa kawan ada rasa terhibur hidup sudah tapi sabini lalu Tuhan berucap wahai burung walid Allah berfirman nah kisahnya sama itu wahai burung walid apa ikam memaraki Adam itu binatang-binatang makhluk-makhluk lain kada nang memaraki Nabi Adamnya karena anggapan Nabi Adam maksiat lawan Allah siapa kon beparak lawan orang maksiat napa ikam jadi memaraki Adam ujar burung walid wahai Allah ulun melihat Adam itu saurangan sedangkan sifat saurangan itu ampun pian jadi Nabi Adam itu kada patut merabuti sifat pian maka ulun kawani supaya ulun berdua lawan Nabi Adam ujar Tuhan karena ikam membesarkan wahdaniyatku ikam burung walitai kaina selagi akan manusia meulahkan rumah lawan ikam itu asal usul walid supaya tahu itu di kitab Nujihatul Majalis ulun terbaca kitab ternyata dasar bujur lihat walid ganal pada rumah kita sampai 200 juta harganya punya kada diisi batu wara samin tuh kan batu nah itu tak bahkan dengan gampangan pian walid ganal rumahnya tinggi
Cuma kada bejandila lah. Gitu pang walid tak, masya Allah tabarakallah. Gitu tak. Jadi itulah orang yang membesarkan wahdaniyat Allah. Jadi sekali lagi Allah cinta kepada sesuatu yang ganjil. Coba lihat ilmunya kah? Banyak yang ganjil tuh banyak. Kayak ilmu nahwu, kalimat terbagi 3, isim, fiil, huruf. 3 tuh ganjil kada? Isim terbagi 3, isim jahir, isim damir, isim mubham. Ganjil 3 kada? Fiil terbagi 3, madi, mudarik, amar. Huruf terbagi 3, ya kah? Masuk ke fiil, masuk ke isim, fiil isim. Jadi banyak Allah tuh mengapa aja 3 ketujuh nang ganjil. Orang bekam, mengapa Nabi Muhammad menyuruh bebekam itu hidup 17 19 dengan 21. Itu bekam yang paling bagus. 17 tuh ganap ganjil. 19 ganap ganjil. 21 genap ganjil. Mengapa bekam itu terbaik? Tanggal itu, hidup itu karena Allah senang kepada ganjil. Coba pian paham ya. Lailatul Qadar biasanya turun malam 21, 23, 25. Ya, nah kita di masjid punya ganjil hibah kerjaan, punya gana bakurang makhluknya. Tahu banget diganjil. Ya kalau ada apa dengan ganjil? Jadi langkar tuh. Ganjil tuh dasar masya Allah tabarakallah. Tahu tuh kita nih ganjil. Nah ganjil nak di belakang ulun. Ya Allah 4, 5 lawan ulun. Nah ganjil. Ini ibarnya kami berlima nih Power Inggris ngarannya. Ulun nang habang itu nah. Ganjil. Mudahan Allah cinta majelis ini. Karena Allah cinta kepada yang ganjil. Ya Allah, asal kamirane aja. Punya ulun aja seorangan 4 parai berarti kan ganjil. Ganjil juga satu tuh lah. Ganjil. Jadi alhasil Nabi kita Muhammad maaf besumuha 3 kali, kepala 3 kali, betis 3 kali. 3 kali itu ganjil. Jadi alhasil sama itu. Nah dia minta. Nah kemudian sambungannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fiilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Apa aja kejadian, mudahan kita ingat itu gawian Allah. Sama ini aja kita melihat gawian kita aja lah, gawian kita. Af'alul abdi kismani, gawian hamba itu pasti 2. Mahmudun wa mazmumun. Mahmudatun wa mazmumatun. Ada kalanya baik, ada kalanya jahat. Ya Allah, ada kalanya memuji, ada kalanya mahina, ada kalanya memberi, ada kalanya memalarakan. Ada kalanya senyum, ada kalanya merangut. Ya kalau merangut lawan senyum tuh gawian siapa? Gawian kita. Ya kalau memberi lawan memalarakan gawian kita. Ya kalau nah jadi nangapa aja jahat baiknya gawian kita, mudahan kita kawa memandang gawian Tuhan. Nah, ingatakan kaidah af'alullah kulluha jamil. Coba kawal sampai diingat. Af'alullah kulluha jamil. Gawian Tuhan sabarataan bagus. Af'alullah kulluha jamil. Gawian Tuhan sabarataan bagus. Yang gawian kita aja ima-ima bagus, ima-ima kada bagus. Ya kan? Nah, ketika kita melihat gawian makhluk, entah bini kita, entah laki kita, entah jiran kita, entah keluarga kita, entah kawan kita, mengapa inya merangut, mengapa inya kada sanang lawan kita, itih gawian Tuhan aja. Mengapa inya tuh jadi menyambati kita, memburukakan kita, maaipakan kita, ingatakan gawian Allah. Af'alullah kulluha
jamil, gawian Tuhan sabarataan bagus. Di mana yuk jadi kita memandang gawian Allah supaya ketika kita dihina orang, mudahan kita ridho. Amin. Mudahan kita kawas sabar. Amin. Orang awam itu sabarnya iya sukut. Sabrul awam as-sukutu. As-sukutu sabrul awam. Berdiam itu adalah sabarnya orang awam. Sabar orang awam tuh sama itu. Lain sabar orang hawas inya ridho. Rida tuh sanang, senyum, purihing. Nah, gitu. Mudahan kita kawan mengamalkan ibarat pengilah. Cuma kuncinya sama itu aja, ingatkan gawian Tuhan. Bini basuh piring, bini basuh piring. Sekalinya galang bini ini terkait ke piring lincar, sekalinya pacah. Ulumpat betakon, yang mau ulah pacah tuh hakikatnya siapa? Allah kala. Mun urang tuh nak kada belajar tauhid, kada belajar wahdaniyat, ulun yakin laki tuh menyumpahi bini, laki menyumpahi bini, bungol umanya neh, bungol apa bulat menyepajah tambok, kayak hintalo juga, kada beakal sama sekali napa sawar piring cangkir pacah musuh piring. Dimapai ke mahayal kah? Nah, dinto ujian nang bini kada kawai abahnya ini kehendak Tuhan. Han bujur juga. Bininya nang betauhid. Laki kannya kada mengaji, bininya mengaji. Hidup nin ala tatmainu qulubuhum bijik rillah. Hati ini munya mau lawan Tuhan, hati ini tenang, kada mau menyarik. Man najaran nas bi ainil hakikat i'tazara wa man nazaran nas bi aini syariat godaba. Manusia tuh punya mau memandang batin, memandang gawian Tuhan, hakikat Tuhan. Ya ada mau sarik, apa nang disarikakan? Nang muntungnya tuh nang menyambati kita tuh siapa memperlakukan Allah kala? Apa kita sarik lawan inya? Kan Allah kala. Tujuan Allah tuh ada tuh hikmahnya. Ini cara mana? Masuk YouTube. Gawian manusia pasti dua, jempol ke atas dengan jempol ke bawah. Sudah paham? Ini kita belajar wahdaniyat nih. Kita jangan menjinguk jempol ke atas, jangan menjinguk jempol ke bawah. Inya gawian makhluk tuh dasar dua, Imam Mahmud, Imam Mazmum. Ingatkan gawian Tuhan, nang maulah memicit tangannya jempol ke bawah tuh siapa? Allah. Napanya kita mulah sakit hati? Allah kulluha jamil. Di mana jamilnya? Barangkali Allah menjaga hati kita supaya kita jangan ujub. Karena punya jempol sabarataan ke atas. Karena ulun rasa paharatnya ceramah. Ketika ada jempol di bawah, bahkan ulun menyambat siapa jempol ke bawah itu malaikat ulun insyaallah. Cuma jangan ke bawah berataan. Anu paham mereka? Anu mana nambahi hati nih? Anu supaya kita jangan sarik lawan orang mahina akan kita. Ulun pian melihat di HP nih lah. Habib Ali Al-Jufri. Habib Ali Al-Jufri itu dihina orang. Apa Hafizidin, nomor Hafizidin. Mudahan Allah masukkan pian ke neraka. Mudahan pian dimati oleh Allah. Mudahan dibalas Habib Ali Al-Jufri. Napa ji Habib Al-Jufri? Mudahan kita masuk surga berataan. Coba lihat. Akhlaknya Nabi Muhammad. Ini akhlaknya Nabi, cucunya Nabi Muhammad. Inilah akhlaknya Nabi Muhammad. Bukan darahnya aja keluar. Keturunan Nabi ngarjain keturunan. Ngaran keturunan tuh senyan turun. Rupanya dasar bungas, ilmunya luar biasa, akhlaknya luar biasa. Ngaranjeun keturunan. Kita nigin keturunan aja juga. Nang hidung mancong ke dalamnya. Paham ya lah? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu mudah-mudahan kita kawan mengamalkan wahdaniyat. Ketika jempol ke atas pulang, ketika orang memuji ingatkan itu gawian Allah pulang. Munya gawian Allah, kita insya Allah kada tersanjung, kada sombong. Paham ya Allah? Yang memuji itu hakikatnya siapa? Allah. Anu ulun sama ini, ulun beurut, ulun ini beurut. Pian bisa lah beurut. Nah, seandainya pian beurut, ada tukang urut tuh gancang memicik.
Ngarannya gin Udin Kingkong. Ulun mangarati Udin Kingkong ngaran ada gampang. Tukang paurutan tuh kan beurut di rumah Udin Kingkong tuh mulai padu beurut. Nggih, beurut di tikar satampik ada tikar apa namanya? Tikar purun. Dinto sakali beurut sakali meninjak akayar. Sakali beurut sakali meninjak maapian mulai padu sampai kapal latar. Tikar purunnya berjalan saking gencangnya urut. Pinta. Ulun rajin munya ada orang mau urut ulun gancang. Ulun belajar musyahadatul af'al. Kayak apa cara musyahadatul af'al? Yang mau urut gancang tuh memang jahirnya tukang urut. Cuma hakikatnya yang menjadikan gancang tuh siapa? Allah. Ulun sambil berurut raditu billahi rabba wa bil islami raditu billah. Ulun rida ya Allah, sakit nih rida banget lah. Ai urang yang ditatak tangan segala macam-macam itu kan rida. Beurut tuh kan kada juga pacol tangan, kada juga pacol betis. Insya Allah pian munya mau ketika diurut gancang memandang musyahadatul af'al rasa sakit tuh hilang. Coba kena merasakan. Pinta. Kuat raditu billahi rabbatuna kuat ulun rida ya Allah rida nang sakit nang tuh hilang kita rida lawan Tuhan. Dinta mudahan paham insya Allah paham. Nah kemudian imbah wahdaniyat kudrat mudahan sehat panjang umur, murah rezeki, rancak umrah bahaji, mudahan dapat bini nang salihah, mudahan anak cucu kita salih-salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid wa lam yulad kufuwan ahad. La ilaha wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Ija waqad wa min syarri nafatsati fil uqad wa min syarri hasidin ija hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillah. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas wasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin, amin. Abdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la la ilaha illallah, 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 la ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد صل يا الله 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 الفاتحة إلهنا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين اللهم أوصل ما قرأناه وما عملناه من أنواع الخيرات إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وإلى روح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وخصوصا إلى روح لقمان بن جمبري اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم يا الله روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم خفرة من خفر النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم